He rā anō, he mahi anō hei mahi, mei kore noa e tūpono ka mārari te kino o ngā raruraru e hua ake ana i te paenga o te kaipuke Rina ki uta, i waho atu i te moutere o Mōtītī-ā-Tara. Ā, ko ake nei tātou mātakitaki ai i tā mātou pūrongo e pā ana ki a Mōtītī-ā-Tara. Heoi tuatahi, ko ngā whakamārama o te wā a te Pirimia, a John Key, kia whakarongo ake tātou. You're aware that overnight they built a platform that they're now taking out to the Rena. The purpose of that platform is to allow them to put specialist equipment on the boat and to start extracting oil off the, off the Rena and obviously uh, tackling firstly the tank that uh, has about 700 tonnes of uh, heavy oil in it and then move to the second tank that has about uh, three or 400 tonnes in it. That would be uh, a very positive outcome if that was possible because, of course, um, any oil that we can take off the ship and isn't uh, put into the environment um, helps to reduce the environmental damage and the risk to the environment. Um, I'd caution by saying it's, uh, it's a difficult process. It, this is not easy, technically easy. It's dangerous. Uh, there are a number of people have been flown onto the ship. Um, they can only operate during daylight hours uh, because they need to have emergency rescue uh, services available like helicopters at their disposal. Hoi nō rei te iwi, kātahi anō tēnei kōrero hou kia tae mai ki a mātou. Arā, tērā pea ka tīmata te ngotea o te, o te hinu i te kaipuke Rina āpōpō. He ai ki ngā whakapae kei te takiwā o te 1,300 tana kōhinu kei runga tonu i taua kaipuke, arā, i te kaipuke Rina i tēnei wā.